Jemaroñ ke jutak ijoko jej pād ie ilo ad itok im kautiej naan kein an Anij? Ñe imaroñ kajjitōk ippān kōrā in rikaki Iota bwe en itok im riiti ilo ad jiṃor riit 2 Tessalonika 2. 2 Tessalonika 2 ej kōnono āinwōt in. Kōn itok eo ad Irooj Jisōs Kraist im ad kobaḷọk ippān, ij akweḷap ñan koṃ, ro jeiṃ im jatūṃ, en jab ṃōkaj an pok ami ḷōmṇak ak inepata kōn naan ko rej ba bwe raan eo an Irooj emoottok. Bōlen jet raar ba men in ilo aer kanaan ak kwaḷọk. Ak bōlen jet rej ba ke kōm ilo iien juon. Koṃwin jab kōtḷọk bwe jet ren ṃoṇe koṃ ilo jabdewōt wāween. Bwe raan eo ejāmin itok ṃae iien juṃae eo āliktata ej waḷọk kab ri nana eo, eo ej ilọk ñan hell. Enaaj juṃae men otemjej armej rej kabuñ ñan e, kab men otemjej armej rej likūt kwōjarjar. Enaaj likūt e make ioer otemjej, im barāinwōt roñḷọke im jijet im ba bwe e Anij. Ta koṃij jab keememej bwe iar ba aolep men kein ñan koṃ ke iar pād ippemi ke? Bōtaab ewōr jet men rej bōbrae men wōt waḷọk kiiō. Im koṃ jeḷā ta kein. Innām ri nana eo enaaj waḷọk ilo nana eo ettino ej jerbal kiiō. Ak men eo enaaj waḷọk ejāmin waḷọk ṃae iien ej bōbrae eo. Innām ri nana eo enaaj waḷọk, im Irooj Jisōs enaaj ṃane kōn āñin kūtuon lọñiin, im naaj kọkkure kōn aiboojoj im waḷọktok eo an. Ri nana enaaj itok kōn kajoor an Setan, im koṃ aolep bwilōñ ko kab kakōḷḷe ko reriab im men ko rekabwilōñlōñ. Im koṃ aolep wāween men otemjej ioon renaaj jako kōnke raar jab bōk im iọkwe ṃool eo bwe ren kab mour. Kōn men in, Anij ej jilkintok kajoor an bōd bwe en jerbal ilo er innām rej tōmak men eo ejjab ṃool. Innām jeṃḷọkin men in, ro otemjej raar jab tōmak raar ṃōṇōṇō kōn jerọwiwi naaj liaakḷọk er. Ro jeiṃ im jatūṃ, ro Irooj ej iọkwe er, kōmij aikuj kaṃṃoolol Anij iien otemjej kōn koṃ. Bwe Anij ear kāālōt koṃ bwe koṃ eo koṃ bōk lọmọọr ṃoktata. Im erom armej ro an rekwōjarjar. Kōn kajoor an Jetōb Kwōjarjar im kōn ami tōmak ṃool eo. Anij ear kūr koṃ ñan men in kōn naan eo eṃṃan kōm ar kwaḷọk ñan koṃ. Koṃwin bōk ami ejin-kōj ilo aiboojoj eo an ad Irooj Jisōs Kraist. Innām ro jeid im jatid, koṃwin jutak pen im dāpij wōt ṃool eo kōm ar katak koṃ, ke kōm ar kwaḷọk ñan koṃ im ad Irooj Jisōs Kraist make, im Anij Jemed, eo ej iọkwe kōj im kōn ad jouj, ear letok peran ejjeḷọk jeṃḷọkin kab kōjatdikdik eṃṃan. En kobrak būruōmi kōn peran, im kakajoor koṃ bwe koṃwin kwaḷọk im kōṃṃan aolep men ko eṃṃan. Wow, hallelujah. Kaṃṃoolol Anij ijoko jej pād ie. Irooj Jisōs, kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn juon jibboñōn raan eṃṃan Irooj Anij. Koṃṃool kōn aṃ bar utok men eo aṃ Irooj Anij. Kọrujḷọk kōm Irooj Anij. Meñe kōm ar kiki im jajeḷọk ijeṇ Irooj Anij, ak kōn iọkwe eo aṃ eñin eṃōj aṃ kọrujḷọk kōm. Irooj, ṃokta jān am naaj wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane ta ko kōmij kōṃṃane ilo rainin, kōm kōṇaan bōjrak im ajewōj kōm āinwōt juon men in katok emour Irooj Anij. Jouj im jeorḷọk aṃ bōd meñe elōñ iien ko kōmij wanlōñ wanlaḷ ilo mour Irooj Anij, ak kwōj jab likjab jān aṃ kalimjek kōm Irooj Anij. Irooj, ña ij jar im ajewōj aolepen baaṃle kein ilo jibboñōn in rainin Irooj Anij im raar kobatok. Irooj, pād ippem, kōjparok kōm ilo rainin Irooj Anij. Ijoko kōm naaj ilọk ie ḷọk, jerbal ko kōm naaj kōṃṃani, Irooj, ña ij jar bwe eḷtan peiṃ en kōjparok kōm ilo aolep men otemjej Irooj Anij. Kōmij nōbar eok im kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn ta in ej pojak in bōk jikin ilo rainin Irooj Anij. Irooj, pād ippān rikaki ro jinem im jemam Irooj Anij, ilo aer ettoḷọk jān ajri rein nejier im jibwier Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn ta in Irooj Jisōs kwōj pojak in kōṃṃane ñan kōm Irooj Anij. O Jetōb Kwōjarjar, kōmij nōbar eok im kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta kein im kwōj kōjeraaṃṃan kōm kaki Irooj Anij. Ilo etaṃ Jisōs kōmij nōbar eok im kōmij kaṃṃoolol eok. Jenaaj jar kōn ṃadṃōd in ilo ad jitōñḷọk rilik im barāinwōt jitōñḷọk rear. Jar bwe Anij en kōrọọlḷọk armej rein, armej ro an KC. Aiseia 43:5 ej ba, kwōn jab lōḷñọñ bwe inaaj pād ippemi. Kōrā in rikaki Pina, kwōmaroñ ke tōl kōj jar kōn ṃadṃōd? Hallelujah, Irooj kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool ta in kwōj kōṃṃane Irooj, aṃ kar bōktok kōm ñan jukjuk in pād in Irooj, kōmij claim in North ilo jibboñōn rainin, kōmij jar kōn lọmọọr, kōmij jar kōn family ko me rej struggle ilo jibboñōn rainin, kwōn jino im kōpeḷḷọk kōjām, kōṃṃan bwe ren itok pukot tūrin mejaṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij lewōj aolepen ta kein Irooj rej go through struggle kein Irooj. Lale team in ilo North Irooj, kōmij kotak Irooj. Kōmij jar bwe kwōn kōrọọlḷọk aolep armej rein North, kōrọọlḷọk armej rein im rej belong to Jesus ilo jibboñōn rainin. Kōṃṃan bwe ren ṃōk kōn ta ko rej kōṃṃani. Jino im kwaḷọk aṃ aiboojoj im kōṃṃan bwe ren loe, ren jeḷā ia eo ej jikin kone, kwe wōt kwōj jikin kone. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn South ilo jibboñōn rainin im kotak peim ñan South. Jar kōn lọmọọr kōn South, aolep armej ro rej jokwe ilo South. Kōmij jar bwe kwōn kōrọọlḷọk er. Letok South ilo etan Jisōs, kōmij jar kōn generation. Kōmij jar kōn senior rein. Bwe kwōn letok er, kajjojo family ko rej belong to Jesus ilo jibboñōn rainin, ro rej kappok uwaak, kwōn letok divine appointment im connection im kōṃṃan bwe kōmin connect ippāer. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane, kotak peim ñan East im kaṃṃoolol eok kōn Springdale in Irooj, kōmij jar kōn armej rein im rej jokwe ilo neighborhood kein am, rein im rej jokwe Irooj ilo jukjuk in pād in im rej kappok jikin jar, kōmij jar bwe kwōn kōrọọlḷọk er ilo jibboñōn rainin. Kōmij jar kōn ajri, youth, kōrā im eṃṃaan, bwe kwōn kōṃṃan bwe ren jino im itok pukot tūrin mejaṃ, aolepen struggle ko rej face ilo Springdale in, ilo East, kajjojo city. Kōmij lewōj Irooj ilo jibboñōn rainin, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Koṃṃool kōn West Irooj. Kōmij jar Irooj im kūr ñan West ilo jibboñōn rainin bwe kwōn revive West Irooj im letok ñan kōm Irooj armej ro rej belong ñan kwe. Kōṃṃan bwe ilo kōpooj in iaḷ ko kōmij ilọk ieḷọk, kōmij kwaḷọk kōn kwe. Kōmij jar kōn aolepen kajjojo ta kein rej bōk jikier ilo West bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj, bōktok ñan kōm armej ro rej belong to Jesus im rej aikuj eok ilo jibboñōn rainin. Kōmij jar kōn aolepen stronghold ko rej dāpij er. Kōmij jar Irooj bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn Northwest Arkansas ilo jibboñōn rainin. Kōmij jar Irooj kōn kajjojo city kein bwe kwōn kōṃṃan bwe kajjojo armej jān kajjojo community ren koba ippān doon. Kajjojo ethnic group kwōn kōṃṃan bwe kōmin ippān doon im kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij jar Irooj im kotak Northwest Arkansas in Irooj bwe en juon jikin eo enaaj kautiej eok im kaṃṃoolol eok, jeḷā kile eok ilo men otemjej. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo aṃ kōjerbal kōm im kab bōktok kōm im katōk kōm ñan ijin. Kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Jenaaj jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. Jerbal 2:1 ej ba, ke ejejjet raan in Pentekost, ro ri tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin. Im eṃōkaj an juon ainikien jān lañ, āinwōt ainikien ko reḷḷap, buñ im kobrak aolepen ṃweo raar jijet ie. Innām raar lo juon men āinwōt lo ko reurur ej weaaktok im jok ioer kajjojo iaer. Er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb kōmaroñ er. Rikaki Mario, wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj jar kōn eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol Anij ilo aṃ continue kotak service kein am, Anij. Jetōb Kwōjarjar, ilo am naaj kobatok ilo jota in rainin, Irooj, ilo am naaj itok im nōbar, ilo am naaj itok im kabuñ ñan eok, Anij. Irooj, errein ej armej ro aṃ, Anij. Irooj, kwōj kōjenolọk kōm, Anij. Eñin ej raan eo, Irooj, im kōm ar kōjenolọk bwe kōmin itōn ioon eok, Anij. Kōṃṃan bwe armej ro aṃ ren jino aer eñjake bwe kwōj uññūr er, Anij. Armej ro aṃ ren jino aer eñjake bwe kwōnaaj tōl er, Anij. Irooj, renaaj jino aer kōnono kōn kajin eo aṃ. Renaaj jino aer obrak kōn Jetōb Kwōjarjar aṃ kōnke kwōj kōṃṃakūt er, Anij. Irooj, kōmij kajjitōk, Irooj, bwe kwōn lotok Kōrā service in an kōrā ṇe jinem Anij, eṃṃakūt ijin aolepen kajjojo kōrā otemjej ro renaaj itok ilo service ko aer. Irooj, aolep youth rein nejiṃ Anij ilo service kein aer Anij, bwe Jetōb Kwōjarjar eo en jino an kōrọọl er Anij Irooj Jisōs. Anij kōmij jar kōn service kein an eṃṃaan Anij bwe kwōn eṃṃakūt kōn aṃ kajoor ibwiljin aolep likao eṃṃaan ro im rej kobatok ilo service kein aṃ Anij Irooj. Kōmij jar kōn service kein aṃ ilo Jabōt, ilo jibboñ raelep, ilo jota Anij Irooj, aolep service ko im rej kōṃṃan ilo King's Anij Irooj, kwōnaaj eṃṃakūt kōn aṃ kajoor, kwōnaaj eṃṃakūt Anij kōn ta eo kwōj pojak in kōṃṃakūt kōm Anij. Kōrọọlḷọk kōm Anij ilo am itok ilo service kein aṃ, kōṃṃan bwe kōmin jab itok ilo imminene, kōmin jab itok kōnke kōm jeḷā Anij, ak kōmin itok kōnke būruōm ej kwōle im maro kōn eok Anij. Irooj kōmij jar bwe service kein aṃ rej jañin juon Anij ilo am itok Anij, bwe kōmin ioon aiboojoj aṃ Anij Irooj, bwe kwōnaaj jino aṃ kobrak bōro otemjej Anij, ilo etaṃ Jisōs koṃṃool. Amen. Amen. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn finance. 3.5 million ilo Maui. Dallas finance. 30,000 monthly ñan Springdale. 15,000 ñan Fayetteville. 30,000 ñan FIC ñan kadiwōjḷọk rein rej pojak in diwōjḷọk. 50,000 ñan Enid. Im goal ko an eklejia kein kajjojo an Marshallese. Matu 6:11 ej ba, letok ñan kōm kijem rainin, im Exodus 16:4 ej ba, innām Irooj ear ba ñan Moses, kiiō inaaj kōṃṃan bwe ṃōñā en wōtlọk jān lañ ñan koṃ otemjej ilo kajjojo raan. Armej otemjej renaaj diwōj jān eṃ nuknuk ko im ain bōk āinwōt aer ṃōñā ilo juon raan. Ilo wāween in inaaj imaroñ mālejjoñe er im lale eḷaññe renaaj ḷoor naan in jiroñ ko aō. Kōrā in rikaki Nersi, wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj jar kōn. Kōrā in tikōn Belinda, kwōmaroñ ke jar kōn finance? Kōmij nōbar eok im kaṃṃoolol eok Jemem eo ilañ, koṃṃool kōn Irooj finance kein. Irooj Anij im rededeḷọk aṃ kake ñan King's Irooj, kōmij itok ilo jibboñōn in rainin im lewōj finance kein Irooj Jisōs an kajjojo family. Irooj kwōj lo amount, kwōj lo Irooj būruōm kajjojo Irooj im joñan kein kōmij aikuji. Irooj kōmij kajjitōk ilo jibboñōn in rainin bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōpeḷḷọk kōjām Irooj im kōṃṃan bwe financial breakthrough Irooj en bōk jikin Irooj ilo kajjojo family Irooj. Kōmij barāinwōt lewōj Irooj finance kein an King's Irooj Jisōs, kōmij lewōj amount kein Irooj im raar waḷọk ilo jibboñōn in rainin, kōmij lewōj ñan eok Irooj Anij kōnke ejjeḷọk men epen ñan eok. Amount kein rej jet amount ko rekilep ilo am kalimjeki ak Irooj Anij ilo kwe ejjeḷọk men eṇ Irooj Anij eḷapḷọk jān kwe. Kōmij lewōj Irooj Anij amount kein im kajjitōk bwe kwōn Irooj Anij raise up Irooj Anij ro me renaaj ṃōṇōṇō in itok Irooj Anij im kōṃṃan bwe Irooj en meet amount kein. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij kautiej eok kōn ta in kwō pojak in kōṃṃane ilo kajjojo extension kein Irooj Jisōs. Kwōj lo būruon rikaki rein kajjojo im amount kein im rej kōttōpar Irooj Jisōs. Kōmij lewōj ilo jibboñōn in rainin im kōmij claim e Irooj Anij ilo etan Nejiṃ Jisōs. Koṃṃool wōt, amen. Jenaaj jitōñtok vision in ijin ṃaan. Jar kōn 1,200 campus, 120,000 attendant. Barāinwōt vision in an ri-Ṃajeḷ, 500 campus im 30,000 ri-jar. Kōrā in rikaki Iota, wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj jar kōn vision in. Irooj Jisōs, koṃṃool bar juon alen ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool kōn worldwide vision Irooj Jisōs. Ij jar kōn Doctor Marocco, Pastor Colin ilo aṃ kar leḷọk idea in ioerro. Irooj Jisōs, 12/1/20 Irooj. Ña ij jar im kotak 1,200 campus. Jikin kein kajjojo me rej jañin peḷḷọk Irooj Jisōs. Kwōnaaj jino aṃ kōpeḷḷọk Irooj Jisōs, kōnono būruon rein kajjojo. Irooj koṃṃool, koṃṃool kōn 120,000 armej ro me renaaj itok im attend service kein kajjojo. Irooj Jisōs koṃṃool, koṃṃool kōn ke kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo iien in. Kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon armej rein kajjojo, ro me rej jañin kar jeḷā Irooj Jisōs, renaaj itok ñan lọmọọr ilo aer naaj kobatok ilo iien service kein kajjojo. Kotak Ṃajeḷ ij vision Irooj Jisōs, ta in me kwaar door ioon pastor, ta in pastor Pete. Koṃṃool kōn rikaki rein aṃ Irooj Jisōs. Ña ij jar ñan 500 campus, jikin kein kajjojo me rej jañin peḷḷọk. Ña ij claim e aolep jikin kein ilo Ṃajeḷ Island, aolep jikin kein kajjojo ilo overseas Irooj Jisōs, me rej jañin wōr King's ie Irooj bwe kwōnaaj jino aṃ kapeḷḷọki. Irooj koṃṃool, koṃṃool kōn 30,000 ri-jar ro me renaaj itok ilo iien service kein kajjojo. Kwōnaaj jino aṃ kapeḷḷọk būrueir Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe en wōr increase Irooj. Koṃṃool, koṃṃool kōn Ṃajeḷ ij vision. Koṃṃool kōn 2025 enaaj juon iiō in am celebrate. Ij kaṃṃoolol im ña ij nōbar eok ilo jibboñōn rainin ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn building project, ñe kwōj aikuj aṃ building, ak kwōj aikuj kapijuknen, ekwe wōnṃaantak. Sam 127 ej ba, eḷaññe Irooj ejjab kalōk ṃweo, innām ejjeḷọk tokjān an jerbal an ro rej ekkal. Deacon Coleman, Deacon, kwōmaroñ ke itok im tōl kōj jar kōn building project? Hallelujah, claim e ṃweo iṃōm. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok ilo am ajewōj building kein am Irooj. Jekein im kōmij kōjerbali Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn jeraaṃṃan. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn aṃ letok mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ioon rikaki rein am Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn building kein kajjojo, extension kein im rej aikuj jikin aer jar Irooj, bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ñan er Irooj. Ilo am tōmak kōn aolepen men kein kōmij kōṃṃani Irooj Jisōs, bwe kōmin maroñ in kalōk aelōñ in kiiñ eo aṃ Irooj, bwe kōmin maroñ in kañōltok elōñ armej ro rej luuji mour ko aer Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn building kein kōmij kōjerbali Irooj. Jekein kōmij finance, jekein kōmij lease Irooj Jisōs. Kwōnaaj kapeḷḷọk elōñ būruon owner. Kwōnaaj kapeḷḷọk elōñ būruon ro rej own-i jekein otemjej. Kōmij jar im tōmak Irooj bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ñan kōm. Family kein im rej aikuj jikin aer jokwe Irooj. Kōmij claim eok Irooj bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ñan kōm. Kōmij tōmak kōn elōñ nōṃba ko kōmij tōmak kaki armej rein aṃ Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn tōmak kein ilo am ippān doon Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn building project, koṃṃool kōn project kein an kajjojo ijekein otemjej im rej jañin dedeḷọk. Ajewōj Springdale in am Irooj Jisōs ilo am tōmak kōn bwe enaaj dedeḷọk project kein an pastor in jemām Irooj Jisōs. Koṃṃool, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn Morocco family. Barāinwōt jar kōn rikaki rein jined im jemed, Pastor Dan im Pastor Pete. Deaconess Tobina, kwōmaroñ ke itok im kōptōl kōj jar kōn Rom 8:33 ej ba, wōn enaaj liaakḷọk ro Anij ear kāālōt er? Anij make ear kwaḷọk bwe ejjeḷọk ruōer. Sam 91:11 ej ba, Anij enaaj likūt enjeḷ ro an bwe ren lale eok im kōjparok eok ijoko kwōj ilọk ieḷọk. Irooj, koṃṃool ilo jibboñōn rainin. Kōmij kaṃṃoolol im kōmij kautiej eok kōn ke kwōj juon Anij eo eḷap, ej juon Anij eo ej Anij in kake, ej kōjparok. Irooj, kōmij ajewōj rikaki rein jemām reḷap Irooj Anij, Taktō Morocco, Pastor Colin Irooj Anij, jar kōn family in, jar kōn tōl eo aṃ, jar ilo jibboñōn rainin Irooj Anij bwe kwōn drain out ṃōk Irooj Anij, leḷọk kajoor ilo ānbwin, ilo kōḷmānḷọkjeṇ barāinwōt. Jibboñōn rainin ij jar kōn president in aṃ Irooj Anij, karejeran, jar kōn family in rein nejierro, aolepen rein jibwierro Irooj Anij, ij jar im ajewōj er family in Irooj Anij iuṃwin tōl kab aiboojoj eo aṃ. Jar im ajewōj marriage kein aer aolep Irooj Anij. Kobaiki ilo juon wōt tōroro im lelōñwōj ñan tūroon eo aṃ. Kwōj reitok, kwōj lo būruōm jibboñōn otemjej Irooj Anij ilo am itok im ñūr ñan eok Irooj Anij im jar im ajewōj rikaki rein aṃ reḷap Irooj Anij bwe kwōn pād ippāer im jipañ er im kake ilo jabdewōt wāween. Jar kōn aolepen rikaki rein rej jutak likierro Irooj Anij, pastor, minister, aolepen rikaki rein, kōrā in rikaki rej jutak likierro. Irooj Anij, kōmij jar kōn anointing eo aṃ ioerro Irooj Anij. Ij jar Irooj Anij bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Irooj Anij, jibboñōn in rainin kōmij bar koba ippān doon tōmak im aje wōj rikaki rein aṃ reḷḷap an ministry in an ri-Ṃajeḷ. Jar kōn Pastor Dan, Pastor Pete Irooj Anij. Tōl eo aṃ ioerro Irooj Anij, anointing. Eḷaptata jar kōn kōjparok eo aṃ karuj-ḷọk erro ilo jibboñōn in rainin Irooj Anij im bōkḷọk ṃōk, leḷọk kajoor ilo ānbwin. Im jibboñōn in rainin kōmij jar Irooj Anij bwe kwōn pād ippāerro im jipañ erro ilo jabdewōt wāween. Kwōj lo būrueerro, kwōj lo būruon kōm kajjojo ri-Ṃajeḷ ilo am jutak likierro im jar im kotak er iien otemjej Irooj Anij. Kōmij jar kōn tōl eo aṃ barāinwōt im jar im aje wōj family in bar juon alen Irooj Anij ilo jibboñōn in rainin. Jar kōn rūtto rein jineerro im jemāerro. Jar bwe kwōn continue wōt kōmour ioon ajri rein, rūtto rein, pastor rein jinōm im jemām Irooj Anij. Jar im aje wōj rikaki rein kajjojo Irooj Anij im rej jutak likierro ilo jerbal in kwaar likūt ioon aer aerro. Irooj Anij kōmij kaṃṃoolol, kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im kwōj pojak ñan kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool wōt. Amen. Amen. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn ministry. Ñe kwōj lead ministry, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Ilo aō naaj kajjitōk ippān rikaki rein bwe ren wōnṃaanḷọk wōt im likūt peier ioon rein rej lead ministry kein. Ak kōrā in Deacon Alexa, kwōmaroñ ke tōl kōj jar kōn ministry kein kajjojo? Jenaaj jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj ilo jibboñōn rainin. Koṃṃool kōn opportunity kein kwaar letok ñan kōm Irooj ilo church. Ña ij jar im lewōj aolepen rein im rej lead ministry kein. Ña ij lewōj ministry in an eṃṃaan, lewōj president in an Irooj ilo an tōl eṃṃaan Irooj. Ña ij jar lewōj ministry in an kōrā Irooj, president in an mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ. Kōmij aikuj eok Irooj ilo an tōl download elōñ kain idea ko Irooj ñan an kōtōbalbal kōrā rein Irooj. Ña ij jar im lewōj aolepen rein, lewōj ministry in an ajri, lewōj ministry in an parking lot Irooj ilo aer itok im pād ilo peḷaak in aolepen church kein Irooj. Jibboñōn rainin ña ij lewōj ministry kein kajjojo Irooj ilo jibboñōn in, aolepen rein rej āt. Kwōn letok ñan kōm kajoor im mālōtlōt eo aṃ Irooj. Ilo am itok kajjojo iien Irooj, kōmij aikuj eok bwe eḷaññe kwōjako ilo kōm Anij, innām tōl ko am ejjeḷọk tokjāer. Ña ij jar Irooj ilo jibboñōn rainin, lewōj King's Kids, Minister Jefferson im Joy, ilo aerro lale ajri Irooj. Jar Irooj kōn kajoor eo aṃ ioerro, jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ en pād ippāerro barāinwōt. Ña ij lewōj aolepen ministry kein kajjojo, lewōj rein rej lead attendant Anij, greeter eo im Irooj kwōj pād im kōjerbal kōm Anij. Ña ij jar im lewōj aolepen rein ilo media, rein ilo music Anij, rikaki Mario ilo an lead ministry in an music. Ña ij jar bwe kwōnaaj letok elōñḷọk ri-al, letok rein im renaaj ṃōṇōṇō in involve ilo aer itok im worship Irooj. Ña ij jar im lewōj aolepen ministry kein kajjojo bwe kwōn letok kajoor eo aṃ ilo am tōl eok Irooj. Kōmij aikuj eok Irooj raan otemjej. Ij jar im ba koṃṃool wōt, nōbar eok. Amen. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn, ña ij tōmak ejiṃwe im jejjet bwe jen jar kōn conference in. Ṃōttan wōt jejjo raan im enaaj jejjet kūtien. Im jar kōn finance an conference in bwe en pay off. Jouj im wōnṃaantak im represent e aolep ta kein im rej bōk jikier. Conference in an eṃṃaan, itok juon im represent e. Conference in an kōrā, guest speaker, youth, conference in an youth, finance, attendant, greeter, King Case, music, media, kake ñan baaṃle kein rej pojak in eṃṃakūt. Jikin jokwe, baaṃle in an guest speaker rein ad, Doctor Marocco family. Training kein. Kōrā in rikaki Neba, kwōmaroñ ke itok im tōl kōj jar kōn conference in? Jar ijo kwōj pād ie. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj am Anij im nōbar eok ilo jibboñōn rainin. Kōmij itok ñan am lewōj conference in aṃ Irooj Jisōs. Im lewōj kajjojo ta kein me kōmij aikuji. Ṃōttan tok jejjo raan Irooj Jisōs. Im kōmij pād ijo me kōmij pojak ñan am itok im ṃōṇōṇō im celebrate kōn tōprak im dedeḷọk in jerbal ko ilo iiō ko remootḷọk. Irooj Jisōs, koṃṃool kōn karōk kab plan kein aṃ bwe iien in en bōk jikin Irooj Jisōs. Ña ij lewōj kajjojo baaṃle kein Irooj im rej pojak ñan aer ilọk bwe kwōnaaj kake im kabwe ilo men otemjej ñan er ilo financially im ilo men otemjej ko rej aikuji Irooj Jisōs. Ña ij lewōj kajjojo extension kein im renaaj itok jān ettoḷọk. Lewōj rikaki rein aer im lewōj armej ro aer renaaj itok. Kwōnaaj kake ilo kiaaj, kwōnaaj kake ilo transportation, kwōnaaj kake ñan jikin jokwe Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn rikaki rein aṃ rej pojak ñan aer host iien in bwe kwōnaaj pād ippāerro im tōl erro im lewōj aolepen team in aerro, core team im aolepen staff rein Irooj Jisōs. Lewōj aolepen guest speaker rein aṃ Irooj Jisōs bwe kwōj pojak ñan aṃ tōl er im leḷọk ñan er mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ilowaer naaj bar itok im katakin kōm im encourage kōm im kakajoor mour in jetōb kein aṃ. Ña ij jar kōn ke kwōj pojak, kaṃṃoolol eok kōn ke kwōj pojak ñan aṃ pay off e aolepen ta kein kōmij aikuji ilo conference in jān ṃōñā ḷọk ñan men ko me kōmij aikuj ñan kadedeḷọk aolepen jerbal kein Irooj Jisōs, lewōj ministry kein, lewōj conference in an youth rein nejiṃ Irooj Jisōs. Im lewōj kōrā barāinwōt im eṃṃaan. Lewōj iien in Irooj, lewōj aolep program ko rej pojak in bōk jikier. Lewōj kajjojo armej rein rej aikuj jikin jokwe Irooj. Kwe wōt kwōmaroñ kwaḷọk aṃ aiboojoj. Rein rej aikuj jikin jokwe, rein rej aikuj iaḷ. Bwe Irooj kwōnaaj kōṃṃan iaḷ ñan er. Lewōj iien conference in Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Koṃṃool kōn ke etōprak im dedeḷọk men ko kōm ar kōttōpari. Koṃṃool kōn aṃ jouj im aṃ iọkwe Irooj Jisōs ñan kōm kajjojo kwōj jab likjab. Kwaar jab likūt kōm bwe kōmin make ilo am kar kōttōpari kōttōpar kein aṃ. Āindein ij jar. Lewōj conference in aṃ bar juon alen ilo etan Jisōs. Ña ij jar kōn safety ñan kōm ilo am naaj ilọk im ilo am naaj pād ijo kwōnaaj pād ippem, kwōnaaj orore kōm, kōttoḷọk kọkkure im jorrāān jān kōm. Jān jinoin ñan jeṃḷọkin, āindein ij jar ilo etan Jisōs. Amen. Ekwe jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn men in aikuj im barāinwōt kajeṃḷọk. Wōnṃaantak ilo ad pojak jibwe pein doon, jar kōn doon, kajjitōk ippān armej ṇe ituruṃ, ta eo ekōṇaan bwe kwōn jar kake. 1 Chronicle 16:11 ej ba, koṃwin ilọk ñan ippān Irooj bwe en jipañ koṃ im kabuñ ñan e iien otemjej. Pilippai 4:19, innām aō Anij enaaj lewōj ñan koṃ men otemjej koṃij aikuji jān ṃweiuk im aiboojoj eo an Kraist Jisōs. Eo inaaj kile rikaki in jemed ilo an lale kōjwōj ilo Springdale in, āinwōt an jako rikaki ro jined im jemed. Maroñ kajjitōk ippān rikaki in jemed, rikaki Mario, bwe en jar kōn kōjwōj barāinwōt men in aikuj kein ad. Jen wōnṃaanḷọk im jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok Anij ilo jibboñōn rainin Anij, ṃokta jān am jepḷaak ijin Anij, kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōn minit ko rej jeṃḷọk Anij ilo am kar kobatok Anij. Irooj, koṃṃool kōn juon jibboñ eṃṃan Anij Irooj. Koṃṃool kōn iọkwe aṃ Anij ilo am continue im iọkwe kōm Anij. Ij kaṃṃoolol eok Anij kōn rikaki rein, kaṃṃoolol eok kōn kōrā in rikaki rein, tikōn rein im kōrā in tikōn im tikōn ej rein Anij, im aolep rein raar kobatok Anij. Jān dik ñan rūtto Anij Irooj, kwōn kōjeraaṃṃan kōm Anij. Irooj, ṃokta jān am naaj diwōjḷọk jān kōjām in Anij, kōmij jar kōn aṃ oror Anij bwe kwōn orore kōm Anij. Orore būruōm ilo jibboñōn rainin, kōḷmānḷọkjeṇ ko aṃ orore kōm Anij, kattoḷọk ri kōjdat eo Anij kōmij lo bwe ejjab jeṃḷọk Anij an kate ijo ej kōṃṃane Anij. Ak kōmij lukkuun wōt am kōjatdikdik ioṃ Anij kōnke kwōj pād ippem Anij. Irooj kwōj kwaḷọk Irooj bwe kwōban likūt kōm bwe kōmin make iaam. Kwōban likūt kōm bwe kōmin ata jinem jān Anij Irooj. Kiiñ in men eo kōmij kaṃṃoolol.